Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, met wa. Gơmơi hrơi ƀơi anai anai. Tơlơi djai mơ̆ng anai kâo laĭ hrơi bit hŏ. Tơlơi arăng hil nač kơ ta lĕ, arăng phat đŏng, Yuan kơ hil djŏ kơ ta, yua kơ Yuan mă lŏn ala ta, tam thơr đĭ, mơdah đĭ. Anăk čơreh ƀai ta. Anŭn hil ƀơ̆ng gơmơi kơ lĕ. Anŭn mơ̆ kơ ngă kơ ƀing ih lĕ, mơ̆ kơ hning kơ ta ih, mơ̆ kơ huĭ kơ ƀing ƀôn sang ta, arăng mă lŏn ala lŏn hma ih djuh ta. Anŭn gơmơi kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơdah đĭ, brơi kơ ƀing ih thâo đuaĭ wĕh. Ih ƀuh tơpul arăng lĕ, anŏ eo khua, eo khua kơ Yuan. Ih ƀuh yơh. Yơh anai, eo khua kơ Yuan. Eo amĭ gơ̆m jai, eo ama gơ̆m mông, rông ba jai, čuh ƀơ̆ng jai, kơčăč čŏng jai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khua Jrai ta ih ƀu eo ôh. Wa khua mơduôn ih ƀu eo ôh. Ih eo kơ Yuan, ih eo khua. Yuan kơ rông mă ih mơ̆n ƀu ƀrâo anŭn, Yuan ngă hơdră mơthê. Ih mơ̆n ih thâo thâo lơgơi anŭn, Yuan brơi ih nao lăm gă mơkŏn. Ih ƀuh yơh. Hlơi pơlôč, hlơi pơrai anŭn, Yuan klin pơrai ta. Yuan klin yơh, pô anŏ xuyên tạc, tuyên truyền, mă lŏn hma ih djuh ta. Anai rơ̆ grep hrơi grep mông yơh, phat đĭ phat đŏng ƀơi lŏn dăp ngư kâo dih wĕ. Kơ tring kâo dih wĕ. Mơ̆ng dơi ôh phat kơ ƀôn hiu kơ mơtam yơh, pơbiă phat đĭ, lĕ kơ kâo kơ. Ƀôn hiu pô nik nak anŭn yơh, kơ jĕ sai grot lah. Sai grot mă ƀơ̆p anŭn. Anŭn yơh phat đŏng gơmơi kơ, đăm mơ̆ kơ sar anŭn ôh, đăm mơ̆ dơi thuê anŭn, đăm mơ̆ anŏ siu thuan ôh, lĕ kơ ayŏng adơi gơmơi kơ mơ̆ anai. Mơ̆ kơ mă lŏn Yuan hă ayŏng adơi, hă Yuan mă lŏn mơ̆ kơ. Yua arăng phat đŏng hă tui hluai Yuan lĕ, arăng brơi prăk kơ ƀing ih mă ih mčŭt tui arăng lĕ. Ih ĕp tui wĕ hơdră Yuan ngă anŭn. Ih anŭn Yuan mă lŏn ala ta anŭn. Anŭn Yuan kơ tơjuă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anŭn. Anŭn kâo ƀuh kâo čeng lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta. Kâo rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi lĕ anai, mơ̆ čang lĕ hĭ lu dơ̆ng mơ̆. Huĭ kơ arăng thâo, tơlơi khan ñu lĕ lơmang lăm dông anŭn. Mơ̆ kơ lĕ mă tơ anŭn yơh, brơi kơ ƀing ih thâo, ih lơwang tuah. Ih eo amĭ gơ̆m jai, eo ama gơ̆m mông, lơmông rông nao jai, kơčăč ƀơ̆ng jai. Ih hrăm mơ̆n či thâo ƀĕ anŭn, Yuan pơrai yơh ih. Yuan ngă tơlơi mơthê yơh kơ ih. Anŭn mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ rơngot, mơ̆ kơ hning. Mơ̆ kơ hning hning tơ mơ̆ kơ mơngač ayŏng adơi. Tơ tơ mơ̆ kơ dŏ mơ̆ anai, ƀuh mơngač anai, ƀuh mơngač ƀơi điện thoại anai yơh. Ih djă điện thoại arăng thâo mơ̆ điện thoại ih. Tơ ih nao kĕ lơmô, ih ƀuh arăng ĕp, ih ĕp gơmơi kơ pơ̆i đĭ. Hơi lĕ arăng hơi mơ̆ mơ̆. Ih ƀuh yơh, arăng ngă kơ ƀing hơi, hơi thâo ih anŭn. Mơ̆ kơ jing pơala brơi kơ ƀing ih. Mơ̆ kơ dleh, mơ̆ kơ kơnăp ñai. Mơ̆ kơ nao pơphun dô pơčeng kơ ƀing ih thâo krăl kơ ih, mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Huĭ thun ƀai hrơi pă tơ arăng thâo krăl Ơi Adai thâo jing mă tơlơi geh găl kơ ta anŭn. Brơi ih thâo djă kơjăp lŏn ala ta. Gơmơi kơ tơƀô̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ pô nao hlâo, mơ̆ kơ jing ƀrăm mơ̆ kơ. Mơ̆ ƀrăm anai ngă, pô phao kơ yơh nao pơdjai anŏ pơnah djŏ hlâo. Ƀing ih pô ƀơ̆ng tơ hrơi. Gơmơi kơ tơƀô̆ tơ̆ng ta, gơmơi kơ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ lĕ hŏ. Tơm anŭn yơh. Tơl tơƀô̆ phao anai hŏ. Anŭn yơh.